Et voilà, bien-aimés le Seigneur, bonjour à vous tous. Et bienvenue ce matin dans la présence de Dieu ce matin. Zour pe ale, mwa pe ale, lane pe sanze, me sel kiksoz nou pa sanze, nou pa sanz nou kalite pou ador Bondie an espri e an verite. Sel kiksoz pa sanze, pa sanz nou ladorasion pou ninport kel kiksoz. Fatig kouma fatig, problem kouma problem, mais lorsqu'il s'agit l'heure de louange et d'adoration, donn touletan Dieu le meilleur. Dieu mérite le meilleur. Et comme la parole de Dieu li dir, dans les derniers temps, Dieu pa pou sers celui ki pli riche. Dans les derniers temps, Dieu pa pou sers celui ki pli bo, pli bel. Dans les derniers temps, Dieu pa pou sers celui ki ena pli boukou larzan. Mais dans les derniers temps, Dieu pe sers le vrai adorateur, celui ki pou ador li an espri e an verite. Amen. Donc c'est ça que Dieu pou recherche, pe recherche dans ce dernier temps. Donc, nou ankouraz legliz, kontign gard set ladorasion vivan dan zot leker, dan zot lavi, dan zot legliz, dan zot lakaz, kot zot bouze, ladorasion dan zot leker. Et ce matin, vraiment, Dieu li pran plezir kan so pep pe ador li. Ce matin, ena boukou plas, peut-être beaucoup de personnes, zot pe vreman, zot finn angaz zot avek bann preparasion pou le fin d'année, pe netwaye, et cetera, pe sanz enn tipe partou. Donk, zot, zot finn donn Dieu la première place. Donn Dieu la première place e tou kiksoz li vinn apre. Les nou ouver nou Labib dan Épître de Paul aux Corinthiens, 1 Corinthiens. Nou va fer lansegnman parski lansegnman finn fini. Mo kamarad la pe kontigne. Lansegnman finn termine vandredi. Mais c'est la prédication, c'est le message. Amen. Alléluia. 1 Corinthiens 3. Quelques minutes. Alléluia. Merci Jésus. 1 Corinthiens, chapitre 3, pou lir à partir du verset 2 et 3. 1 Corinthiens, chapitre 3, à partir du verset 2 jusqu'au le verset 3. Mo koumans la lecture. Je vous ai donné du lait, non de la nourriture solide, car vous ne pouviez pas la supporter. Et vous ne le pouvez pas, même à présent, parce que vous êtes encore charnels. En effet, puisqu'il y a parmi vous de la jalousie, de la discorde, n'êtes-vous pas charnels et ne marchez-vous pas d'une manière toute humaine ? Mo relir ankor le verset 3. En effet, puisqu'il y a parmi vous de la jalousie et de la discorde, n'êtes-vous pas charnels et ne marchez-vous pas d'une manière toute humaine ? Les nou kourb nou latet, nou beni Dieu pou so parol. Papa, dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Père, mo priye, mo glorifie, mo ador twa, notre Dieu, mo exalte, mo donn twa gloire et l'honneur. Seigneur, merci pour la puissance de la parole. La parole qui fait chair, la parole de Dieu lui-même. La parole, c'est une puissance, Seigneur. La parole, c'est une épée de double tranchant. Seigneur, ki set parol li desann kouma enn dife, Seigneur notre Dieu, e vreman kot la li eklat la gloire de Dieu au milieu de nous. Mo lie tou bann pwisans de la distraksion, bann latak de lennmi, bann lespri de somey, lespri de lourder, lespri ki vinn anvayir legliz, ki amenn li dan le somey spiritiel, mo brize, kase, detrir a tou sa bann lespri la, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. Seigneur, vraiment libère à toi-même, par ton Saint-Esprit, un esprit de force et de puissance, dans le nom de Jésus-Christ. Merci notre Dieu. Alléluia. Merci Jésus-Christ. Amen. Dans le dernier paragraphe, le verset 3, li pou dir, n'êtes-vous pas charnels et ne marchez-vous pas d'une manière toute humaine? Donc ce matin, laissez-moi parler un petit peu ce matin, le thème de ce message, la faiblesse humaine. La faiblesse humaine. La faiblesse de l'âme. Lor later, san exsepsion, tou dimoun dan so lavi, li ena enn febles. Ki se swa enn ti febles, ki se swa enn gran febles, se enn febles. Me devan lafebles, ena de semin ki Bondie li met devan lom ki ena de febles. Lom ki ete, nou arive konpran, lom li enn laser, li enn ras, li frazil, bien frazil. Sa lapot Pol li pou dir, mo tret dirman mo lekor de per. Pandan ki momem ki pe prese, pandan demin momem, mo arive, mo ale, mo tonbe, mo diskalifie. Pandan mo diskalifie. E kan mo get sa, mo dir wi, lom li expoze par boukou de bann febles de laser. Donk, ena de laport ki Die li kit devan nou pou ouver. Kan nou pou parl mintnan la febles imenn, nou pou adres partikilierman azordi, se matin, pou legliz, pou lekretien. Parski kifer pou lekretien, pou lepayin, febles, pa febles, dan febles, tom febles, gagn febles, tom sek, pou li pa dir li ni so ni fre. Pou li, se enn zafer normal, natirel. Kifer natirel? Parski lekay de so lizie pankor tonbe. Me nou, pou nou, li fer nou kiksoz. Dir li fer nou kiksoz. Parski lekay de nou lizie finn tonbe. Nou lekay finn tonbe. Donk, ena de laport. Parfwa kretien, kan li dan so febles, nou parl li koumsa, li ankor dan so febles, ena enn febles ki dominn so lavi, e li enn kretien, li enn zanfan de Die. Parfwa li dekouraze, li dir, kot mo'nn rantre, kot mo'nn tonbe la, kelkefwa mo onte pou vinn dan prezans Bondie, mo onte pou montre figir Bondie, mo onte pou vinn koz ar Bondie. Kan mo get momem, kot mo'nn arive, kot mo'nn rantre, ki mo'nn al fer, dan ki febles mo'nn al tonbe. Kelkefwa nou dir, to kone, mo onte pou vinn legliz, mo onte pou vinn ver Bondie. Abe kot mo ete, les li mo retourn kot mo ti ete avan. Sa se enn laport. Enn laport kot kretien la, li pran enn move desizion, parski li pa pe rann kont ki pa se zis so febles ki konserne dan so desizion ki li pe pran, pa selman so febles ki konte, me dan sa febles la, ena kiksoz deryer sa pli diman ki konte, ki extreman inportan pou sa kretien la, se so sali. Dir sali. Sali. E le deziem laport mintnan, se enn laport ki tou seki ena febles, se enn laport ki permet sak personn ki vreman dan enn febles, permet li pou ki li sa febles la, sa febles la, li permet pou kondir li vreman pou depann lor Bondie. So febles kondir li pou al depann lor Bondie mintnan. Vedir so febles febles, li napa kapav lite, li pa pe kapav fer fas, li pa pe kapav sorti. Wi, li pran desizion. Ki desizion ou pran? Tourn ledo ale avek Bondie, ouswa les sa febles la, okontrer, amenn li pou al depann lor Bondie mintnan. E ena trwaziem laport mintnan, lafebles imenn, kot li permet mintnan sa febles la, li permet Bondie de venir a son ed. Enn, li permet nou pou al depann lor Bondie. Nou pe lite, lite, Bondie li trouve, dir Bondie li trouve. Ler li trouve, parfwa Bondie limem li vinn a nou ed. E kouma laparol de Die li pou dir nou dan Psom 116, le Psaume 116, le verset 6, li pou dir, le psalmiste pou dir, "L'Éternel garde le simple, j'étais affaibli et il m'a sauvé." Donk, se matin, les nou parl enn tipe mintnan lafebles dezom. Lor later, piske nou tou, nou ena enn febles dan nou lavi. Ena dimoun so febles, li vizib. Ena dimoun so febles, nou, kan nou gete, nou trouve, nou get set personn, e sa so febles sa. Mo pou dir nanye, mo pou nom nanye. Get so febles, li tom dan febles. Get sa febles la, kot inn amenn li. Get lontan kouma li ti ete, depi li tom dan sa febles la, get kouma li finn vini. Me pou enn kretien, mo redir, zame pa finn tro tar pou enn zanfan Bondie. Amen. Zame finn tro tar. Nou finn tou, nou finn koumans dan enn konba, nou tou finn rant dan lekours, nou tou pe galoupe dan lekours. Bel e bien ena dan lekours, ena bann ralantir dan lekours, ena bann tonbe dan lekours, ena bann blese dan lekours, ena bann afebli dan lekours, ena li detourn de so laliny de depar, li detourn de so laliny, tou kalite febles ena dan lekours. Tou kalite febles ena dan lekours. Mo pe parl enn lekours spiritiel. Me selman nou pa la, nou pa la pou zize. Nou pa la pou kondane. Parey kouma nou trouv a nos jours, ki pe dominn lemond an antie azordi, se ladrog pe dominn lemond. Enn ti lil Moris kouma enn lagrin lanti. Al imazine oumem. Sakenn dan so landrwa, sakenn dan so vilaz, al gete ki nivo ladrog ki finn pran dan sa vilaz. Boukou de personn, bann personn ki ou pa krwar, bann personn ki ou napa panse, finn tom dan bann febles. E kan nou get dan lesid mem, mo pa pou koz set landrwa parski pa tro konn bann semin pli andan, mo pa kone. Me kan nou get dan nou landrwa dan lesid, kot sa pe fer enn ravaz extraordiner, mem, silvouple, mem bann kretien finn atann. Mem bann kretien. Kretien finn tom dan ladrog. Kretien finn tom dan bann kiksoz ki boukou parfwa li fer onte, nou pa pou nome, fer onte. Ena dot kretien finn tom mem dan lalkol. Me Bondie finn vini pou ki kategori dimoun ki Bondie vini? Pou ki kategori dimoun ki Bondie vini, inn donn so lavi lor later? Se pou sa bann dimoun la mem. Amen. Se pou sa bann personn la mem. Tan ki Zezi Kris pankor vini, okenn zizman pankor prononse lor sa later la. Se parfwa kan nou get, li bon ki nou atir latansion de legliz, kan zot trouv enn kretien finn tonbe dan enn febles, avan ki Bondie fer enn zizman, pa fer zizman. Mo redir si ou pa konpran. Mo pa pou nom okenn febles. Li pou dir ki febles. Demin ou enn kretien finn tom dan enn febles, Die finn permet ou trouv li dan sa febles la, zame napa ziz li, zame napa kondann li. Amen, amen, amen. Okontrer, al priye pou li. Al priye pou li. Amen. Si ou pa kapav get sa, al priye pou li. Parski kifer, laport de lagras la pankor ferme pou li. Atansion, nou, nou krwar nou pli spiritiel, nou pli for, nou pli, kouma nou kapav dir, pli siperyer. Atansion sa droge. Atansion sa prostitie. Atansion sa ivrogn. Atansion, et cetera, et cetera. Atansion, dan le dernie minit, dan le dernie zer, avan Die retourne, Die vinn a so ed, so febles, amenn li vreman pou al depann lor Bondie. Bondie delivre li, le dernie seront le premie. Amen. E twa ki pe akselere, to pe vini mem lor to katriem, sinkiem. To al rat to depar dan le dernie minit. Donk, kan nou get dan laparol de Die, Labib, li fer nou konpran kelke soz se matin. Nou pou al gete mintnan kouma lafebles d'enn fam, so febles, kouma sela finn amenn li pou al depann lor Bondie. So febles. Pourtan so febles, lalwa de Moiz kondann so febles. Le pret finn kondann so febles. Lezom relizie finn kondann so febles. Lezabitan de so vilaz finn kondann so febles. Me get kot so febles pou amenn li. Labib parl nou dan Levanzil de Zan, sapit 8, le verse 4, li parl nou de lafam adilter. Sa nou dir, napa ziz enn dimoun dapre ou lizie fizik. Pa ziz dimoun. An zizan enn dimoun, ou kapav bar so boner de demin. Kouma ou kapav bar so boner? Ou mem ou fini antan ki kretien, sipoze ou ne de nouvo, ou konn laparol, ou lekay finn tonbe, li kapav enn kretien, li ena to. Nou poz enn kestion se matin. Kisannla finn pran nesans droger? Kisannla? Kisannla kouma mama la, kouma tap enn kalot, premie kalot, li kriye, mama la dir, "Je déclare, c'est mon fils drogueur." Sa ki dir sa? Sa dir sa? Sa mama pa gagn dir sa? Lev so lame. Be non, non, personn pa la. Parski personn pa donn zanfan nesans droger. Kan nou get kikenn finn tonbe, enn ivrogn finn tonbe, li tom dan enn febles, li ena tom ladan. Eski ti pran nesans ivrogn? Konbien de zenn fi, bann zenn personn mem, finn tom dan laprostitision, ti pran nesans prostitision sa? Ti pran nesans pou vinn prostitie? Lot ti pran nesans pou vinn gambling? Lot ti pran nesans, et cetera, et cetera, konbien nesans? Non! Nou tou finn pran nesans kouma enn et imin. E nou tou paran ki la, nou tou ena de bon vizion pou nou zanfan, pou nou fami, pou nou zenerasion. Nou tou paran fer tou pou tou, pou donn nou zanfan enn bon ledikasion, enn bon moral, bann bon konsey, pou ena bann vre lavi sosial, vre lavi familial, ki kapav viv enn vre lavi dan lasosiete. Se tou dimoun ena sa dezir la. E kelkefwa, que voulez-vous? Que voulez-vous? Lafebles, latantasion, lasediksion, tou li la. Tou kiksoz dan sa lemond pouri la, li la. Ena dimoun kapav lite, ena dimoun kapav sorti, ena dimoun kapav evite, ena dimoun kapav elwagne, ena dimoun kapav tourn ledo. Me ena dimoun, malerezman, li pa kapav. Li pa kapav. So febles sa. Eski pou sa bann dimoun la, pena Bondie pou zot? Ena, ena Bondie. Ena Bondie pou sa bann dimoun la. Ena Bondie. Ena Bondie pou sa bann kretien ki pe tom dan febles, li tom dan febles la. Mo pa pe dir ou se matin, mintnan, ki ena enn febles, ou kapav al rant dan enn febles. Non! Ena dimoun deza ena bann febles. Li bon ki se matin, nou pou et boukou kler lor la se matin, enn tipe boukou fran mem, nou pou et enn tipe se matin. Fasil pou nou ziz enn dimoun, fasil pou met enn tas lor enn dimoun, fasil enn dimoun li blese, ou remet ou ledwa dan sa blesir la pou li gagn dimal, me li bien difisil parfwa pou atrap lame dimoun pou tir li, pou met li sur la bonne voie. Fasil pou kondann enn dimoun, fasil pou dir enn kiksoz, fasil pou dir enn kiksoz negatif, fasil pou ziz li, fasil pou kondann li, fasil pou deteste li. Me pou ale tant lame, pou al tir li, boukou pa kapav. Me mem kot li tonbe, mem dan ki li ena rantre, ankor ena enn Bondie ki ankor kontan li. Amen. Ankor ena enn Bondie. Labib parl nou de set fam pesres. Bannla finn may li an flagran deli. Bannla finn galoup deryer li. Sakenn enn ros dan zot lame. Tipti, gran, vie, long labarb, labarb blan, tou rob blan, tou inn galoup deryer li. Parski bannla konn tro boukou. Bannla konn depase. Bannla konn Labib. Bannla konn le Torah, bannla konn le 10 komannman. Donk, bannla vinn servi parol. Me set fam finn galoupe, galoupe, so febles finn amenn li, finn amenn li zet li dan lipie Bondie. Amen. So febles inn amenn li mintnan pou li al depann lor Bondie. E kan li finn zet li o pie de Zezi Kris, Zezi finn bes so latet, li pe ekrir lor later. E tou enn sakenn mintnan, li lev latet, li dir, "Ki problem?" Bannla dir, "Rabi, Met, set fam, nou finn may li an flagran deli. Nou'nn may li parski li pe komet adilter dan nou landrwa, li pe gat tou bann dimoun, li pe gat tou bann zom." Kan li pe dir li pe gat tou bann zom, be kifer galoup zis deryer madam la? Bann zom la kote? Bann long long labarb la, trouv zis madam la, pa trouv bann misie la. Lom li la pou kondane. Lom la pou zize. Lom la pou fer ditor. Lom li la pou fer dimal. E set fam, kan li zet li o pie de Zezi Kris, li ekout zot tou koze, bannla dir, lalwa de Moiz dir kan enn tel fam li komet enn tel ak, bizin lapid li amor. Zezi pa'nn dir ferm Torah ale. Zezi pa'nn dir ferm sa Labib la ale. Zezi pa'nn dir ramas sa komannman la ale. Zezi pa'nn dir Moiz al dormi avek so parol. Non! Zezi finn mintenir, li dakor ar laparol. Li respekte laparol. Li pa finn vinn pou abolir lalwa, me li vinn pou akonplir lalwa. Li dir, "Oke, Moiz inn dir sa, lalwa dir sa, oke, mo dakor, les sa enn ti moman la. Me selman, lans la premie pier, selwi ki zame finn komet pese dan so lavi. Lanse!" Si ti ena pou ramase enn kamion ros, ti pou ramase. Tou inn zete, malgre long labarb la, ti ena pese dan li. Me pe dir, get set fam pesres, gete, gete. Enn ledwa la, kot li pa pe gete. Pou akize fasil, pou met enn tas fasil, pou dekouraz enn dimoun dan febles, fasil pou dekouraz enn dimoun dan febles. Me pou tir enn dimoun dan febles. Parski sa zam la, se Bondie ki donn sa zam la lavi. Sa zam, sa lavi ki twa to ena la, pou sa zam la, sa Die la mem inn donn li sa lavi la. Sa plas inn prepare pou twa enn zour dan lesiel la, li sey ena enn plas pou li. Zezi finn dir, set fam, kan li dir, "Lans la premie pier, selwi ki zame finn komet pese dan so lavi," tou enn sakenn finn zete, finn ale. Li dir, "Fam, où sont tes accusateurs? Kot sa bann ki galoup deryer twa la? Kot sa bann ki ti pe vinn kokin to sans la? Kot sa bann kikenn ti pe kokin to boner la? Kot sa bann kikenn ki ti pe anpes twa konn Bondie la? Kot zot?" Li dir, "Zenn fam, piske tou to akizater finn ale, li dir, mwa non pli, mo pa'nn vinn ni pou ziz twa, ni pou kondann twa, lev twa, tes péchés te sont pardonnés." Zezi pa'nn vinn pou kondann dimoun ki ena febles. Kretien ki ena febles se matin ki la, Die pa'nn vinn pou kondann twa, pa'nn vinn pou detrir twa, pa'nn vinn pou met twa deor dan so rwayom. Okontrer, to febles pou amenn twa pou al depann lor Bondie. Amen. Set fam pesres, so pese finn amenn li, inn al depann lor Zezi Kris. E so pese finn fer Zezi Kris vinn a so ed. Amen. Parey kouma Labib li parl nou de la fam de perte de sang. Nou pou get bien se matin. La fam de perte de sang, Labib ki dir nou, Labib dir koumsa, et elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait beaucoup souffert. Ar ki li ena soufer? Entre les mains de plusieurs médecins. Kifer? Parski ti ena enn maladi ki ti pe domine. Enn maladi, kan bann la ti pe deklar sa inpir, parski ti ena enn pert de san pandan 12 bann lane. Bondie pa rezet personn. Mo redir, Bondie pa rezet personn. Amen. Set fam so pert de san, kot le medsin, li soufer boukou entre les mains de médecins, entre les mains de tous ces médecins. Bann la fini so larzan, bann la balye so larzan, bann la met li, kouma dir, met li lor pavaz, li kit li lor pavaz. Get so soufrans kot pou al amenn. So soufrans, so soufrans, so douler amenn li mintnan, pa pou al depann lor enn medsin, me so soufrans, so douler, so lapenn amenn li mintnan pou al depann lor Bondie. Satan Lediab, li ena enn stratezi. Nou pou revinn lor sa pwin la ankor. Satan Lediab, li panse, kan li met so lapat sal lor enn kretien, li amenn li, li fer li sedwir, tante, zete dan febles. Lediab panse pou sa kretien la, pou li, se finn fini. Parski Lediab kone, li presipite, li zete lor later. Le kretien, Die pou nou, si nou pa kone se matin, mo dir ou, pou nou, les enfants de Dieu, legliz, Die finn tir nou depi dan lapousier, dan malprop, li lev nou, li amenn nou lao. Ou konpran se matin? Amen, amen. Mo redir. Pou li, li pran li, li presipit li, li zet li lor anba. Pou nou, Die finn tir nou depi dan labou dipese, li pran nou, li lev nou, li al poz nou dan lapropriete. Amen. Lediab kone nou pli lao ki li. Akoz sa mem ki li dir, mo livre zot lennmi, mo met zot lennmi anba zot, kraz so latet. Amen. Nou lao. Li panse, kan li lev enn kretien depi lao, li zet li anba, li panse pou kretien la, so lavi finn fini kraz. Non! Dan to febles, to tonbe, li zet twa, me selman to ankor trouv gras, parski li zet twa dan lame to Bondie. Amen. To pa'nn tom ater. To pa'nn tom kot li, li tonbe, kot li, li presipite. Me ler to tonbe, to la tom dan lame de to Bondie. Mintnan to febles pou amenn twa aster pou al depann lor Bondie. Amen. Set fam de pert de san, kan li finn rantre mem dan lafoul, lot inn pous li, lot inn pous li, lot inn rekil li, lot finn fer et cetera, et cetera ar li. So febles, so douler, so soufrans pe pous li, pe pous li. Lobstak pe pous li. Difikilte pe pous li, pe pous li. Kot so soufrans finn amenn li, finn amenn li ziska kot Zezi Kris ete. Mo arive tous le bor vetman de Zezi Kris, mo pert de san pou fini arete. Li tir so regar mintnan lor medsin, lor lom kriel. Lom ki dominn li malgre soufrans, inn bat li karo so finans, inn fer li pli soufer. Ek so soufrans, so soufrans finn amenn li ziska Zezi Kris. E get so soufrans ki fer li benefisie. So soufrans, kan li al depann mintnan, li nepli depann lor medsin, li finn pran desizion pou al depann lor Zezi Kris, so soufrans inn amenn li. Kan li al depann lor Zezi Kris, deki li tous le bor vetman de Zezi Kris, so pert de san arete instantaneman. Amen. Me si get li avek ley de laser, ou dir, "Be sa 12 bann ane, kisannla pou al swagn sa aster? Dokter pa'nn kapav swagn sa." Sa se le rezonnman de lom. Si get li dan lafoul mintnan avek lizie laser, dan lafoul, pa dir, "Eh, sa se enn fam inpir, malprop sa. Enn fam ki malad sa, ki li vinn fer? Zezi Kris, li sin, li prop, kifer pa les li koste?" Alor, zour ena bann om de Die, kan zot panse, ena bodyguard. Trafik eskort zot. Pa tous zot. Me Zezi Kris, touletan, so lebra ouver. Amen. Ouver, vinn touse selwi ki ve touse. Donk, deki li touse, Zezi Kris mem deklare. Li dir, "Mo resanti enn pwisans ki sorti odedan de mwa, ki sorti." So febles kot inn amenn li, so febles finn permet Bondie vinn a so ed. Donk, lane 2020, dan kelke zour ankor, mo pa dir kelke semenn, telman sela li galoupe, dan kelke zour ankor, e donk, 2020 pe al termine. Se matin, Die finn vinn ek so parol pou ankouraz tou bann kretien e tou seki pe ekout se mesaz, ki finn tonbe dan zot lavi, ki an derout dan zot lavi, ki finn rekile dan zot lavi, ki kaptire dan zot lavi, ki pa pe kapav avans enn pa delavan dan zot lavi. To febles, set ane si, dir Bondie, avek mo febles, permet mwa pou mwa depann lor Bondie mintnan, avan ki tro tar. Laport de lagras li ankor ouver. Permet Die vinn a to ed. Pa pran sa febles la, gard li dan to lavi. Pa pran sa febles la, viv ar li. Pa gard sa febles la kouma enn bon souvenir dan to lavi. Tre biento, sa lane la pe al ekoule. Lafebles, li pa fer enn om dibien. Sirtou lorski sazi pou enn kretien, lafebles, li pa fer kretien plezir. Li pa fer kretien et an bonn sante spiritiel. Me set ane, mo dir, konbien de tan to'nn kapav travers dan sa febles la, san ki nom okenn febles de laser ki li sarnel, san ki nom li? Nou pa le glorifie Satan lediab, me nou vini pou glorifie le nom de Zezi. Amen. Sakenn ena enn febles dan so lavi. Sakenn kone ki febles inn dominn li lane 2020. Sakenn kone sa febles la ki kantite lwin finn amenn li. Sakenn kone sa febles la ki kantite ditor finn fer li. Sakenn kone sa febles la ki finn fer li perdi dan so lavi lane 2020. Sakenn kone sa vreman, sakenn konn so lavi, san sa febles la, kot ki ti pou ete ankor desam 2020, ki oder dan lemond spiritiel ti pou ete? Ki dimansion so lavi ti pou ete? Limem kouma li ti pou ete? Limem kouma li ti pou fer boukou lexperyans avek so Bondie? Me ki anpes li fer tousala, se sa febles la. Eski lane 2020, kontinielman, nou bizin gard sa febles la? Pa reponn personn. Eski nou bizin ankor gard li? Pa reponn. Eski ankor nou bizin nouri li? Eski ankor nou bizin les li kontigne dominn nou? Eski ankor nou bizin vreman les li kokin tou seki Die finn donn nou? Ki sa febles la, se matin, li pous twa pou kondir twa pou al depann lor Bondie. Amen. Lafam de san, lafam de pert de san, li depann boukou sur le medsin. Le medsin finn met li pli KO dan so. Petet sak febles dan nou lavi, nou depann boukou lor lom, lor lasians, ena petet, parfwa malere pou dir, ena mem petet kretien finn bizin al tap bann laport bann dokter san soulie. Parski li trouv enn lizour, li deza dan lizour, li deza dan lalimier, li al fer bann fos pa, li al tom dan bann febles, akoz laont ki ena dan so leker, li vomie al tap enn laport, enn dokter san soulie pou vinn depann lor Bondie. Kifer? Parski kretien trouv li. Legliz finn trouv li. Lom de Die konn so febles, ekout bien legliz. Kan ou ena enn febles dan ou lavi, legliz kone, pa kone, lom de Die kone, pa kone, sel kikenn kapav tir ou, pardonn ou, se Bondie. Amen. Interes ou, interes ou a Bondie. Nou, lom de Die, nou la pou priye, intersed, dimann ou lagras divan Bondie. Fode kwa ou, ou les ou kondir, pran sa febles la, kondir ou al depann lor Bondie. Parey kouma laparol de Die, li parl nou. Labib dir dan Matie 26, le verse 40 a 45, pardon, a 46. Labib dir Zezi ti pe vinn ver so bann disip e li ti trouv bann la pe vreman pe et andormi, zot ti andormi dan le zardin de Getsemane. E kan li vinn ver zot, get ki li dir zot. Li dir koumsa, "Vous n'avez donc pu veiller une heure avec moi?" Dan le verse 45, 46, lerla li dir bann la, a trwa repriz li vini, li dir bann la, "Levez-vous, allons. Voici celui qui me livre s'approche." Sak fwa ki li finn vinn pou ed zot, bann la pe dormi. E get ki li dir, li dir bann la, "Leve, nou ale ansam. Le Fils de l'homme pou et livre, selwi ki pou vinn livre mwa, li pe vini." Trwa repriz li vini, li trouv so bann disip finn andormi. Nou dir, lafebles se enn somey spiritiel. Zezi kan vini trwa fwa, pe trouv zot dormi, andormi. Zezi ti kapav dir, "Be trwa fwa mo vini pe get zot, mo ti bizin zot, zot dormi, an plin somey, be reste, dormi zot, mwa mo pe ale." Ti kapav dir sa. Me get kouma Zezi vinn a zot ed. Li dir bann la, li dir, "Levez-vous", dan le verse 46, sapit 26, verse 46, li dir, "Levez-vous, allons." Vedir kan li dir bann la leve, nou ale, li pran bann la ansam avek li, li finn ale. Amen. Ou trouve? Li pa ziz zot, li pa kondann zot, li pa dir be gaspiyaz ena zot, zot bann disip mem zot. Li ti kapav dir zot, pourtan mo dir zot, mo bizin zot pou priye avek mwa. A trwa repriz, mo vinn get zot, zot relase, zot pe dormi. Mwa ki kone ki soufer mo pe al pase, ki soufrans mo pe al pase. Eski zot inkiet zot mo soufrans? Li ti kapav dir, li ti kapav reprimand zot, li ti kapav dir zot sela. Me non! Trwaziem fwa la, li vini, li dir bann la, "Leve, leve, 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 leve. Selwi ki pe vinn pou aret mwa la, pe vinn livre mwa, li pe vini la. Ale, nou ale, nou ale." li pran zot ansam, li la. Vedir mem ki zot kapav finn ena enn moman sa defo la, Die pa'nn montre sa defo. Die pa'nn rezet zot pou zot defo. Li plito ankouraz zot. Ankouraze. Parey kouma laparol de Die, nou termine laparol de Die, kot li pou dir, dan Mark sapit 6, verse 47, li dir, le soir était venu, la barque était au milieu de la mer et Jésus était seul à terre. Il vit qu'ils avaient beaucoup de peine à ramer, car le vent leur était contraire. À la quatrième veille de la nuit environ, il alla vers eux marchant sur la mer. Zezi ki li dir mintnan, me ekoute, febles, lafebles li la. Sak dimoun, ninport kan ki li kapav travers dan sa sitiasion. Labib dir kouma Zezi ti ater, li trouv bato finn avans omilie lamer, bann la pe rame, me avek boukou difikilte zot pe rame. Wi, zot pe rame parski levan ete kontrer. Zot pe fer zefor pou amenn sa bato la. E samem ki nou le depoz lor tou leker de sa pep la. Kapav levan le kontrer, kapav ou pe rame, ou pe parl dan lemond spiritiel, ena ou febles, ou pe lite, ou pe fer zefor, ou pe fer tou seki ou kapav. Pangar ou krwar tou sa zefor ou pe fer la, Bondie pa pe get ou. Bondie pe get ou. E kan li pe get ou pe rame, get ou, ou dan difikilte de lavi, Labib dir Zezi Kris mintnan, li ti ater. Zezi Kris sorti ater, vini, vinn lor lamer ziska bato, lerla ki li mars lor delo li. Kot to ete, Die marse pou vinn ed twa. Amen. Pou to sorti. E kan li mars lor delo, li vini, lerla mem dan gran difikilte, lerla mo arive konpran sa aksion la. Pe rame, rame, boukou de difikilte. Levan li kontrer ke le bato pe ale. Difikilte, lafatig tou dan zot. Zezi pe mars lor delo, ek zot fatig, trouv boulversman. Lerla ki zot pa kapav rekonet Zezi, dir se enn fantom. Telman dife lor zot, lafaya lor zot. Selman zot pe rame. Boukou de kretien, wi, li tom dan febles. Enn kote, mo salie sa bann kretien. Bann kretien ki tom dan febles, malgre tom dan febles, tonbe leve, li pe vinn so legliz, li pe vinn ador so. Amen, amen. Mem li tom dan febles, li pe fer so zefor, li pe debat, li pe montre Bondie, mo ankor kontan twa, wi, mo kontan twa, mo kontan twa, me sa divan la kontrer. Mo pe gagn divan ki kontrer, ki pe fatig mwa, ki pe detourn mwa, pe rekil mo bato, pe rekil mo lavi kretien, mo lavi de priyer, mo lavi de konsekrasion, mo minister, pe rekile. Levan la, li kontrer, li kontrer, levan la, se lefebles. Lefebles. Me kot levan li kontrer, ena lefebles de lavi. Sa febles la pou amenn twa pou al depann lor Bondie. Amen. E lerla Pier dir, si c'est toi, Seigneur, ordonne-moi ki mo vinn ver twa. Zezi vinn dir Pier, vini Pier. Pier ki fer, li sot dan bato. Li sot dan bato, li mars lor delo. Li mars lor delo. Se sa Die anvi ki tout un chacun de nou dan so febles. Sot depi dan to febles, vini Die. Se matin, Die dir twa, vini kouma Pier. Sot dan bato la. Sorti. Mwa vini pou trap to lame, mwa. Pier finn marse, enn moman done, li res koule. Boukou kretien fer zefor, apre li res koule. Li res dan lafebles. Kan to tom dan febles, Die pa pou les twa koule. Li tann lame, Pier, donn to lame, Pier. Done. To fer to zefor, to sorti dan bato la, to rod sorti, to rod marse, to rod vinn ver mwa, to, se pa to al koule, me mwa pou ta koule. Zame. trayir mwa, zame to'nn deles mwa, zame, Sintespri, zame to'nn trayir mwa, zame to'nn deles mwa, zame, Sintespri. Otrefwa, Zezi Kris, mo termine, ti an ser e an os. Aujourd'hui, Dieu est avec nous en esprit. Amen. 24 sur 24, 7 sur 7, 365 zour lor 365 zour. Kriye, serse, depann li, les li azir. Les li azir dan to lavi. Pou termine se matin, avan ke lane 2020 pe al termine, se sa le mesaz ke Die anvi kit lor zot leker se matin. Sak personn ki trouv li dan enn bato de febles, se ler, se le moman, se lokazion. Malgre ke levan li kontrer, malgre ke levan li kontrer, malgre pe gagn difikilte de rame, vedir pe debat, pe sorti, pe gagn difikilte. Les to febles sa lane la amenn twa pou al depann lor Bondie sa lane. Amen. Dan to lapriyer, dan to leker, dir, Segner, ed mwa pou rame avan ke 2021 fer so laparision, Segner, ki mo kapav sorti depi dan sa bato de febles la, Segner. Amen, amen. Ki se swa om, ki se swa fam, ki se swa le garson, ki se swa le zenn fi, tou seki trouv li dan se bato, ki levan li kontrer, li pe rame, malgre ki febles li ete, li pe montre so lamour anver Bondie, li pe fidel dan so reynion, li pe fidel dan so legliz, li pe fidel dan so lapriyer. Die li pe gete, Die li pe obzerve, e Die pe vinn ver twa. C'est à toi maintenant, al depann lor Bondie mintnan. Amen. Al depann lor sa Bondie. Pa asize, pa asiz enn kretien. Ou ziz enn kretien, ou fini touy li, ou fini kondann li avan ki Bondie kondann li. Fer atansion. Sa kikenn ki ou pe zize, ou pe kondane la, al fer atansion. Pangar li desann dan bato, pangar depi dan bato, Zezi dir li vini, li marse, li marse, li pa koule, li rant depi dan bi, e li vreman, li et sove. Le dernie, li et sove. Amen. Attention, ceux qui sont le premier. Pou termine, kan nou dir pou koze boukou li fasil. Pou dir boukou kiksoz li fasil. Pou ena boukou de tit donn enn dimoun li fasil. Me pran letan enn lame pou tir enn dimoun dan enn trou, boukou pa kapav fer sa. Mo pe get enn emision, mo termine lor la mem. Ti ena enn zenn om de 25 an. Li kit so lakaz pandan 5 an. Se dan Lerop. Li kit so lakaz pandan 5 an. Li amenn so prop lavi andeor. So prop lavi andeor. E finalman, li ena trouv li lor koltar, lor sime, pe dormi anba magazin. Kouma apel sa, bann SDF? SDF. E anrezistre li, li gagn so ti manze, ena bann plas pansion ke zot rantre, zot manze. Enn zour, enn om pe pase, enn om marye pe pase, e enn om 24, lot la 5 an pli gran ki li, li ena so koup, so fwaye, li zwenn li, donn li enn lamone, li pran sa zenn om la, li amenn li dan enn klib, li dir li, li fer li bwar labier, li koumans koz ar li, li gagn lamitie ar li. Kan li gagn lamitie ar li, li zwenn enn deziem fwa. E kan li zwenn li deziem fwa, letan li rakont so lavi mintnan, so laz ki ete, pou li so lavi finn fini. Li tom dan lalkol, li vinn enn ivrogn, li vinn tou. Abandone, pena personn. Tou dimoun pase get li. Get sa, enn zenn garson koumsa, get ki li finn vini. Get ki li fer so lekor. Get kot li tonbe. Get laont ki li fer so fami. Tou pase e li dir, tou dir koumsa. Me ena enn ladan, kan li finn vini, li amenn li dan enn pib, li fer li bwar labier, li rakonte, e apre kwa li pou al fer lamitie. Li pran sa garson la, li amenn li dan so lakaz, pourtan enn zenn koup. Letan bann la interview set personn, dir, to pa finn ezite pou amenn enn kikenn ki to pa konn so lavi, e to enn koup, to madam bien zenn, to amenn li dan to lakaz? Li dir, mo pa'nn get koup, mo pa'nn get madam, me mo'nn get lasoufrans de set personn, mo finn avoy lame, mo'nn tir li. Set kelkenn finn res kot li pandan 2 an, e so lavi finn sanze. Fer demars travay, li gagn travay, li anrezistre, li pe travay. La, enn zour, li fer enn emision dan televizion, li fer enn sirpriz, li fer apel sa koup la. Li lwin so lakaz, li reste so lakaz. La, enn zour, divan 2 milion telespektater, li dir, mo ti enn om mor, perdi, abandone, tonbe dan mo febles. Li dir, mo ti enn ivrogn, mo ti enn fimer, mo ti enn droger. Zordi mo gagn enn nouvo lavi dan lasosiete. Mo pe travay dan lantrepriz. Me e finn enn koup ki finn les mwa. E li invit sa koup la, prezant 2 milion dimoun, prezant sa koup la. Dir, zordi, si mo kapav met enn linz prop, mo kapav pe koze, mo kapav gagn nom dan lasosiete, se gras sa koup la. Li dir, de milie de personn finn pas ar mwa. Sakenn finn get mwa lor zepol, sakenn donn mwa enn tit, sakenn donn mwa enn parol pli touye, finn touy mo lam, mo lazwa, mo dey. Donk, nou ankouraz legliz. Amen. Tan kapav fer dibien anver seki dan febles, fer dibien. Amen. Direk. Pa dir vinn dan ou lakaz. Me sov sa zam la. Sov sa zam la. Sov sa zam la. Sov sa zam la. Amen. Parski sa zam la, Die mor pou li lor lakrwa. Li pa pran nesans droger. Li pa pran nesans prostitie. Li pa pran nesans, et cetera, et cetera, et cetera. Li pa pran nesans sa. Me lafebles ki ena amenn li, li sedwir, li tante, li fer. Donk, sak personn, pou termine, lane 2020 pou termine dan kelke zour, les zot febles kondir zot mintnan pou al depann lor Zezi Kris. Dir Bondie, mo pou al terminn 2020, me mo pou al terminn li avek tou bann move souvenir. Move souvenir. Me ke lane 2021, Bondie, mo koumans enn nouvo depar, tou seki mo perdi dan mo lavi, mo le ratrape anouvo. Les nou kourb latet, nou beni Die pou so parol.